Jadi kitab dengan furqon itu maksudnya ya Taurat sama. Ai al-fariqo tegese kitab kang misah bainal haqi antara hak wal batil lan kebatilan wal halali wal haram. La'allakum supaya sira kabeh iku tahtaduna tampa hidayah sira kabeh bihi kelawan Taurat minad dolali saking sesat. Nah ini. Jadi kitab Taurat itu sudah lebih modern daripada kitab-kitab sebelumnya. Modernnya gimana? Kalau kitab-kitab sebelumnya itu hanya menerangkan tauhid, tidak menerangkan hukum halal haram. Tapi kalau Taurat sudah modern, sudah mirip Quran. Jadi ada penjelasan-penjelasan tentang halal haram di dalam Taurat. Dah, itqala lan ing dalem nalikane ngucap sapa Musa Nabi Musa li qaumihi maring kaumi Musa alladzina rupane wong akeh abadu kang nyembah sapa alladzina al ijla ing pedet emas. Ngucape ngene, ya kaumu he kaum ingsun, ya qaumi he kaum ingsun, innakum sak temene sira kabeh iku dolam dolim sira kabeh angpusakum ing awak dhewe sira kabeh. Bitikhotikum sebab ndadekake sira kabeh al ijla ing pedet emas ndadekake ilahan ing pangeran. Fatubu mongko tobat sira kabeh ila bari hukum maring dat kang ndadekake sira kabeh. Khaliqikum tegese kang ndadekake sira kabeh min ibadatihi saking nyembah bariikum. Faktulu mongko matenono sira kabeh anfusakum ing awak dhewe sira kabeh. Ai liyaktul tegese becik mateni sapa al bariu wong kang bebas dari dosa. Mingkum saking sira kabeh al mujrima ing wong kang dosa. Dalikum utawi mengkono mateni al qatlu rupane mateni iku khairun luwe bagus lakum kedue sira kabeh inda bari hukum mungguwe dat kang dadekake sira kabeh. Jadi begini nggih. Menarik nih. Jadi dulu syariatnya Nabi Musa kalau mau tobat iku suruh mati, Pak. Jadi kalau najis itu suruh disobek membuang. Itu syariatnya Nabi Musa. Ya angel ya. Sarungin jenengan kena telek. Itu harus digunting, buang. Jadi dibasuh pakai air nggak bisa. Syariatnya Nabi Musa. Terus kalau dosa harus bunuh. Yang bunuh siapa? Yang bunuh ya yang orang soleh. Jadi ini ceritanya begini. Suatu ketika mereka kan tadi murtad gara-gara nyembah pedet emas, kan berdosa. Terus sama Allah disuruh tobat. Fatubu ila bariikum. Tobatlah pada Tuhanmu. Bari itu dat kang dadekake. Bari itu beda dengan kholik ya. Kalau bari itu menciptakan tanpa contoh. Ya bariu di Asmaul Husna kan ada Asmaul Husna. Ya bariu, ya musawwiru, ya ghafaru. Nah itu. Al-bari, bari itu menciptakan yang sebelumnya tanpa ada contoh. Kayak awake dhewe niki, kita kumpul satu majelis kan gak enak sing kembar, gak enak sing padha to, Pak. Sak kembar-kembare wong pasti tetap beda. Nah ini kan berarti nggak ada contohnya. Nah ini namanya bari. Allah itu dat yang bari, menciptakan tanpa contoh. Lah karena sudah murtad menyembah pedet emas, suruh tobat, kemudian faktulu angfusakum. Ayo mati yo, suruh mati. Dengan cara apa? Yang soleh membunuh yang tadi, yang murtad. Lah ini dalam cerita tafsirnya. Dalam cerita tafsirnya itu mereka itu, Pak, yang dibunuh itu suruh ihtiba, ya kayak orang mau dipenggal kepalanya itu, suruh jongkok mau dipenggal kepalanya. Terus akhirnya yang membunuh itu keluarganya yang soleh, bukan orang lain. Akhirnya nggak tega, tapi tetap ada yang tega, tetap ada yang tega. Ini kalau dalam sejarah, dalam cerita ini yang dibunuh yang sudah mati itu sampai berapa ininya? Sab'ina alfan. Nah itu. Jadi sampai sab'ina alfan. Sab'ina alfan ini berarti piro, Pak? 70.000. Jadi yang murtad tadi yang sudah mau tobat siap dibunuh itu sampai yang sudah kebunuh ada 70.000 orang. Tapi semuanya nangis, Pak, yang bunuh. Enggak tega. Mosok karo bolo dewe mateni. Ya memang tobatnya harus begitu. Akhirnya Nabi Musa juga nangis. Ya Allah, mosok kok ngene toh? Tobat kok harus mati? Nangis, Pak. Nabi Harun juga nangis.
Dua-duanya nangis, terus akhirnya doa dengan Allah, ya Allah cari solusi lain ya Allah, jangan tobat yang seperti ini. Lah kok yo mati kabeh wong. Cari solusi lain ya Allah. Terus akhirnya sama Allah diampuni. Nah, terus ada solusi lain, diampuni. Setelah diampuni ya wes, nggak usah dibunuh wes, langsung tak hapus dosanya. Summa afauna angkum tadi. Langsung dihapus dosanya. Setelah begitu, yang baru bunuh protes. Loh, saudaraku kadung tak pateni. Jadokno ya. Nggak usah sih. Akhirnya terus turun wahyu yang kedua. Ya, yang tadi sudah dibunuh langsung dapat surga, termasuk yang bunuh, yang mengeksekusi, langsung semua masuk surga. Akhirnya kabar gembira kedua ini ya adil. Jadi yang tadi langsung dapat kabar. Nah dulu orang dulu itu begitu Pak. Lah arep tobat itu udah tak mateni sih, repot. Makanya penak-penake umat itu ya umat Nabi Muhammad, jenengan syukuri. Awake dhewe ini penak. Sore mau saurunge maghrib rasan-rasan dosa. Maghrib nggih salat ki ya wis ilang. Tobat, hilang. Hadis Nabi kan salat itu kan bagaikan air toh, Pak. Jadi kalau kita dosa itu kan setiap hari kita mandi 5 kali untuk menghilangkan kotoran dosa. Itu hadisnya Nabi begitu. Enak toh. Jadi ora usah dadak dipateni. Nah, itu disyukuri ya, disyukuri. Ini syariat kita itu paling khairul lakum inda bariukum. Fawafaqahu nulungi sinten Allah kum ing sira kabeh li fi dalika maring nglakoni mengkono qadru wa arsalalan ngutus sinten Allah alaikum sahabatan ing mendung saudaa kang ireng li alayas biro supaya ora sabar sapa bakdukum bakdon fayarhamu nuli melasi Allahu ing bakdukum bakdon hatta kutila hingga dipateni mingkum saking sira kabeh apa nahu sabina alfan sepadane 70.000 niku fataba nuli trimo tobat sinten Allah alaikum ing atase sira kabeh qabila tegese trimo sinten Allah taubatakum ing tobat sira kabeh inna usa temene Allah wa ya Allah iku ada at-tawwabu dat kang akeh nrimo tobaté ar-rahimu tur dat kang welas. Jadi begitu nggih. Ini dalam tafsirnya ditambah. Pas tadi beleh membunuh 70.000 orang tadi itu sama Allah dikirim mendung. Gelap, biar gelap akhirnya yang dibunuh tidak terlihat. Karena lek ketara kan nggak tega Pak. Jadi gelap, ada mendung gelap yang menutupi, pokoknya suasananya saat itu gelap. Jadi langsung pas eksekusi beleh jebret itu nggak kelihatan. Yang bunuh nggak melihat yang dibunuh juga nggak tahu. Moro-moro maklek ngono ae.